Chiproval net gauges au bunabono mbabwate normal corrugated na wigo box corrugated asibe kubabwate Dumarang ayuali aye chigage emeronge tato asa mabati ali aye chigage emeronge bere na isaro na isato mbabwate tile provels alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, na wigo na Green. Ubutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho wakeranya mabwate liga ase nyumba yao. Tutari lero ase Ouru MRM showroom. Onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka. Ayo uchanye warrant na wigo ayo orakoberwa ikasule asubwango. Edukenyega ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom. Wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Well, yo. Yo. Well, yo. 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 Well, yo. Yo. Kichwa njicho wacha mambo yako bwana. Najma. Oa. Oa Najma. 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 Oa. Hausina mega umekufa geto. Acha michezo yenu ya kufia geto. Najma. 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 Hey. Yeah. Najma. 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 Uya mwancho muligera lichinsa ninya chele tukaliga lyalero lya Jumatatu chitaliki isano chomutinyo gatano mwaka bwa chiribu ibere na 2025 ekene kyonga chinsa nya asenjere boikrano nje nigongoro kwaru ni toto nyangiri tokubwatirana yakonze mimenyerio nigakorwa Wilson Makoli ne kyonga chinsa nya nigotoko chakurwa ase county ya Nyamira ase ebunge ya West Mugrango anene mono ase omujumbe bwebunge yuo omoske wa Steve Mugaka anyaka bagakora egeikaro gyokonyara kabagi gosangereria birengereri igoro yeganga yo gonchereria lichi kolin ose katiba na kobeka ebigancha kelikia NCCDF geganja kelikia bangana kama itemna ngaf na boygo keganja kia baseneta ase lichiko ingana hanya kokerwa na kwaegwa koboko negati ijaba menyi bensemeyo abanya kwa bagwe soke na kurwa ebirengereri byabo munago tumonye muri kito Paul Cup okara ekeganche kegakia NCCDF yokero stu mwaka chiribu ibere na isatu bunenchire ya moyo gokinyamaga chase chisukuru uzira abana batari kwenyara gwetrasi chibasari ya monokora isya ebintu binde imeyejibunge asinseiga ya Kenya kulinde bwango iganigo ekigambiro kyanyara kuba egotugutirare kiganche kenga tigyanchiri amoneli chiko hata ndio nasindwa hii wakati yote over 22 years sasa judiciary ndio meona nakio kirere ababunge kurasinsema akugendera gusangiria birengere kurwa saba na inchi itukulia rero bari gusangiria moni kurasinsema chebunge ya West Mugrango numurobelio nyara ko bagokoragwa muno mujumbe bworogongore igo muske Steve Mugaka
uyu nyarako bagakora umurubire Gaston Semechiga cha West Mugranga ase amagacha manene ya nyumba ya CDF iwekwe katika katiba yetu ili kwenda mbele tutajua kuwa katiba yetu imefungia hazina ya CDF ikae katika constituency zetu milele na milele ya kulingana na mugaka ni gatebire bwigo ikiganchikeria kya abajumbe be county yani kya Ngavu nigo kigatakire kunyarako bagakomento kibesa bunenchire yamo yo gutinya amagenderero asabaigo ogusangirwa kigo kweberengere kwaringete okunyara bwigo bwokoroise kiganje kende kamanyekana tabuna Senate Oversight Fund igikiranyora ko bagego bakonya ba senator utware nenge yura bakonye okoremere mu yabo bwekirano. Imependekeza kuwa hiyo pesa ya wanawake wabunge wanawake wa county pia iwekwe katika katiba ya Kenya kuwezesha county MPs wetu waweze kutekeleza wajibu wao wakishachaguliwa. Ni kutengeneza hazina inaitwa Senate Oversight Fund. Senate Oversight Fund nomurubelio nyara kabako kwakirwa munaba menye kurwa sinsem abo batebire buna ekiganchike gya CDF nigo kyabakonyire asenga kyetambe. Yara yagenda riringa kietambe tutabati comprehend na roche jibese jina chigokonya abana olweme chimitaka abali baraba abana chitakana igona nje nari go supporting CDF egendere nando nyege kunyarekana emen tumono marakabiri komentana bwigo nigo batebire buna okugania guko raisi wagwe ekiganche kiga kya Senate Oversight Fund abego no komenta kwenengo ya Ngavu nigo kurira magendera mange gukorekana kurwa sichinsem anemo no ime county yiga ya Nyamira. Affirmative action esenge bamukarikia abantu. Atigatika natimentwe. Na ndi kuchitokonye. Chagwa tranekyo mashine chumba batama. Senate Oversight Fund ebanentebe introduce asengenjo omo senator obeire kango operate buna enyon obisi ya etebwating tebwatibesa yokunyera igabese eche egere the office of omo senator even in functional eginko report rigeta sini kya wanchete kya gatembe kurugige igasa magacha ya munene yekiganje kya NCGDF meye bunga ya West Mugrango inche igonkuru kwa Polycarp okara murigere kubwatikana amone mbura enyinge eyo gantakana kiwa hasinsemo ime yense ni go yambaro kiwa beskuru yoboroso ya itierio yogo toka chinzamo cha suneka ime bunge ya Bonchari county ya Kisii banyaka bakutia amakweli magega yekira mage skuru yuko nyara ko bage koimukiwo kubwatikana amono mwaga motindi rendukerera abaiboli amo negatia basamalia bayagwa sokere tukolia rero kurwa obokonya se skuru eyo nakoboli serikali annono serikali ya county na ye serikali nene konyaga bage gwasona ne nakoene kiabuna amagacha ngorotsi bole no bwene amo no bulendi bwa barokwa ngwane kibole ate skuru Kiayemo yarire chinga kiembura egenderete kwenekwa asorogongo rwagusi nigo bo muichano munene guchese skuru yoboroso ya Iterio yo tokemeje gwori abo murenda ebunge ya Bonchari maiga yembura enene koira ekirama kebirasi bitatu etane ngoro Teresa ke Mutanyabaro obwe skuru yeiga ya Iterio primary nigo ekere ebirasi byaito byaire tu abana bari menga kiri mbura ya tu nyinge wano nigo twacha korera ebirasi ebinga muna byaguga abana baito barengeime nanga abakubonsi nga itwaye gocha gutindeka amatanga twaye gutwara amangi maene twarangari gocha Iteria skuru njabwa abana baito bareime ekeramba utikigacha gekabogoria amabati abana baito bareime ekene kiamangana nyasaye kore bikone abana baito bakarume abaibori ntobwatincherende torarubesa torosariwe skuru nanyirabo abaibori nigo baichanirete egekore keiga asibagotebanga ebirasi bye skuru eywe ni gobono byabeire bigotu engana egendete koba oboya to okero to kore skuru renovation twarige re standard ye renovation to kora unabone ebirasi ebibwate chi clerks
chikra oise korigeri chireri chiri chiabegetwe miaka ya 90s byabundre byabosire. Iyi ni school ya gotire tutanya we explain na ni school in town center, and it's like town center actually, because this is the only school to watere nene Sikis County in Bonchari constituency. Kakite to watere ne twensi tokonye school we na kusudi abana baito mbacha konyora makongo buna twara buna bono iga sendigirite school we aset class nkiyo kirekia iro case mwinali sabana bagosomera nandi nabi mwana tubenda kulenda mono chingiti chirense goswana oni mechira sabana chingaki abaiboli barenge ase eskuru ye oyo kuriye karogo kyobo misie ase wodi yu Evan Sokoth igai kirana na kubwatoka obokonyi bwaye Rita Evan Sokoth sura aspiring MCA Bumulenda ward na ikira igana erore kene ibirasi binembi wete mwatia atayo pina ikila gitie science chonsi nchibona sungura ngobekanda kubukwaneka igakwa mabati 10 ala ngotabina abantu bande bali bakori obosimiwa na barubambo atsiga tonyara tonyara ko batokorosi skulu ebe skulu ngia komenta nayo ni gobono baborire serikali ye county inse yo mugavana Paul Simbarati naboigo abarai kurwa sorogongorwa Bonchari kurigereria enganeye iga asobwango noyo mutosungura ukurigyo bugambi toko musabanga munacha iga arorera ni nabande erinde batokonye birasi birine bikoromo na byarenge abaisimiwa baito tware ko basabano sipia semori motokonye mubwaterane moche mwesi munoyo mutosungura ikirege iga oto ororire sukuru eri abwaterana na abamu abo motoruseria abana baito gari ase esukuru eri nenkoro ekara twaye rigere kirageti kirase etakeire korusigwa erosi koruse ochigo abarai bonse bali bachorire gochakera chi county mpaka national government kwende serikali yetu muna Kis County eteme kurigereri interior primary Uripotele kitasini kiao kia katembe kuriga ase skuru yoboroso ya Itielio igotoka imeje bunge ya Bonchari imeje county ya Kisii iletera na igonkoro kwa Dipon Asanya na abune nchira ya mo yo koinyura amerememia ya koretwe na aborokia gosene aborokia be skuru ya bamura ya Kebrigo Boys agose mono anene mono bali banyaka bako ya chakia asaro yo mobochoni onkago tori nigo aborokia abakorona bwatane abakoro skuru banyaka bakomena litukulia lero asabanyaka bagochengera ogokoria bya skuru yo samate munabo kuboli abali mu bagendere koegwa amasikani abo nabo igokorere biligwa emirimo yabo bagokora yakira lituko buna gutumonye muri kito Paul Cup Okara kiayemo yarire Kibirigo High School neyemo yegati ya chiskuru kiri chigokore bya kurase county ya Nyamira ko kwanya komanya ororera rwe skuru yiga umugaka John Ongaga Otuli noyo mobo bachakibe skuru yiga abo bairerete aboroki wabange babo abasometa skuru yiga usasedia na kyo kirere aboroki wabaiga wikirana senke yae Ongaga uyu uritagire gwetana imyaka 30 bono bachire kumurira senka ya binenchire ya moyo wakangambiye muno ochasekeria bakorerete turusie birasi byarenge byamaroba ikiarenga kiyo that was the time school ikonya uwango yansire agatoreta asanga nanga igo then after that tukagendera from 1 from 2 from 3 from 4 no ngakiya mademu na asirite tugaje kunyoranga nonye matemu ita asirite mwagani kubumukia akamenya Nairobi agatemo sirera gatia emoko ira na back to school muirore mugendere actually umugaka one wagachitugi mugwe ekere idea ya changa teatro mwalimu that was ekerengere kiaringe kianda tebe na inde ntagiteko give challenge tali sekeombeke gito gioka nga tiga to celebrate abantu baito ekero bali moyo Ongaga oyule ise umwaziri wechiseme kurase county Nyamira umusubati Emily Ongaga nigo ahorokirio kogokiwo kwaye kuwatakana manige tambukerekeiga abaiga bairire gwikirana senka yaye asiboigo eyamatiga yonkaga yabwatukiro bosemia ochase chiamate ubwalimu nakorire aende bono ngondo tinga onye
onyengo chabali bankwaniga gukina bonda agendere ni onda meti miaka lakini na Nyasaye no muyanene commentary na bondo chengango na kubukande omungino oyo onkonyire nere ndanyole tumungina uri supportive na ari no mwako yo minto no manene kabisa mwako yo minto no manene ama ene no manene wana ke musikeri wa ke bangari mwa kaneri tiro ni nyomba na rojo bondo bate ba mwanja goja seito gai ganya saba rere na ne nya saba senga baga kabaino na ne musika baga kabaino mo bote bana to atere to rojo mwa kabana to ko mega ningana yagendere ko bagekuewa eseyeto una bali mu gusikwa egekogera nigo bagutiria abana bange asichi amatena boigo bagendera gusaseria ase amagimabo ugutia mukaso nga abali mu abantu bengenjo na ende tigaba recognized and that profession is key, is basic even to the life ya wananchi. Ningana omwaziri yigakora se county Nyamira Musbati Emilio Ngaga agokere gitambukiro unekeiga okonogo seseniwa okonene gwetere stato minto na inchana nyarire konyore chance yeye yogo serve in that capacity mbiya mono aba pa minto mwacha korora tata na como sesenia ekenege kone twarorire na intu nyasato konye na intu toche korora ba minto ingo ripotiri gitaseni kya wanjete kya gatembe kuruge gastin semechiga cha Tinderet ime yewadi ya nyansionge bungane ya burawe county ya Nyamira inchigo nkuruko Polycarp Okara no mwanjo muligero lyo mulike ito Daniel Ntiri ni ganyara kabaga gotarira chisukuru aho ime ye bunge ya kitu cha North asanyara kabaga gakorotota amasomo gusogorane kwa masomo anamono kere etamu ya kabire ya soire eiki ya kabire no roboti rogo cha sembeo rokoroke Chisukuru au chiria chioboroso neche secondary kure bunge ya kitutu cha North Imeye County ya Kisii nigo cherekana gochaka masomo abo boikirano ase tamu ya kabere yo mwaka wechiri bobere na 2025 ase taro yegetaseni kyagetembe wekasi chisukuru au nigo litukulia lero esukuru ye secondary ya Nyagonyi yigotoka ase wode ya Marani yagendrete na masomo boikirano na bateba unaonsi aikiranire korengana no mwalimu munene w'esukuru iga umuchando obokuburwa estima ase metinye tatobono umuchando obegetemeri goikase kenyero gensemeyo negati yechisababu chiria bakagerete chibaisa goche guturbania masomo ase tamu ya kabere onye muchando iga tuli goche kogororwa transformer yarenga around ya auto supply estima ya jitega saleka abantu ba Kenya Power baja bakarusi bakayira ngo yarosi baguchia mbanya kujirani wone gutubitire rituale ya alternative source of power itogo to quiet generator amasomo ni wega bwatiro umuriro ase tamwega ase skuru ye secondary yabamura ya Nyakiri yegotoka ase wodi ya Sinsi na korengana no mwalimu munene Gilbert Siriba otayabuna aborokiwa ase skuru iga tibarenerera amasomo weikirin ubatakana no buremerwa we school fees kulinde mbale tayari koene kibona aborokiwa baiga baigotire ke masomo na sebyegwa au ne chigosoli ebyo byokoleka se tamwiga tamwe no nyakere entambe ne bwate binte binge bigo chikogera abana babenge gidie sensemo ya masomo na asensemo ya kokalekela igochen nali kote abana baito bairane bonsi no nyate bara irana bonsi magana ye fees ne challenge saba ibuli baito usabanga well wishes bari ba gotokonya ko CPF na bo ba gokonya bana bari ba tali kwenyara egera bagendera na masomo na serikali yetu kairete yarura matumaini nga wango iga free secondary ngo lwewere egera to nyare ko ba tokonyora amatumizi ya school asenjira ya raisi. What type of credit is that? Asense mwende ase skuru ye secondary ya Tambacha yegotoke wodi ya Kagogi ime ye bunge yo korengana na nyaboka soma morokio monene ase skuru iga osegetaborokiwa gokoromukia iliwacha gwekonya asa matukali bosyo ase karibu na amasomo na aruka korengania umutaka no monda twigwire skuru
abana baitu ba report di school ento gigita yo pinechibes lakini tokotebia baibuli ngachiri chinkachiro ore tu mwana nyabuche school tukonya kuliye chinde tukanyira ntene basari tukatorosi school icheto chireka nento abana baitu bagende school abarimu abo simpare trained abo omwana kubika umuki gwetabare amasomo namaya mane kuruchaye mwana akonyoranse kakonya kobere school ngokinari kobare exposed nanyana ali kanisa semulisi nabo muntu agotaro tamatu kwaneke gusi akwaneke songo mwana aba interpreter choose ne chinyinga togirira abane school tago chaya masomo namaya tako banalinga chipigipigi kusaba ndo chokora chigasi tekero mwana arakora basic anyore certificate kochimambi tokayo atachitafutia ukwana chinga kechoboigo nigakwanira ukugania gukuba maiso hasi chikosi bagochora asaborokiwa abakoleta amatemo abo yekirasi yikomina kabire yo mwako eta elio tibabaisa kwenyora hasi chikosi chimbe gose chiria batabwatia semioyo igento kibaisa kubasariria magima ari bana bonse bakwenda university nano gochoro kuwich kosi genderete tagote umwana akorekerio utagete karansa no mwana wagotebinga yaro chako enda kuchi CB yachire ndo byachenjire mwana bakora kende yonse segwita kunyara tikatoba moyo toba encourage kabisa babe guided njino ni school ubuli abali mu rucho mwana nako genda kuchi Nkrubuterigeta seni kiagetembe kuriga se kaunti ya Kisii litrene ngurku Daniel Unchiri. aba bwatani be kiama kia UPA nigo bereneri omoske Dr. Fred Matiang'i mbya mano sengenjo yogotara chinsemo chia gusi mune kaunti ya Nyamira nabo kaunti ya Kisii asetaranya takwa kora litko lya ichuma bakarawa amono mulike monne be kiama kio moske cha kubagaka nigo boigo banyako bakwane kibnani kubara chiko endra kumubwati sia moske Fred Matiang'i asiganga yae yokugania kora ensi ya Kenya sobochorio bonene bumwaka bwejiribere na 2025. Tumekuja hapa siku ya leo kukutana na wageni ambao wametoka kule Siaya, kule Migori, Homa Bay na pia Kisumu, ambaye ni coordinators wetu pande hile, ili pia tusikize maneno yao tukipanga vile mheshimiwa ataenda pande hile. Vile mnajua siku ya Ijumaa iliyopita Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i alikuwa pande hii, na nataka kupigia watu wote wa this region. Thank you very much for coming out in large numbers to receive our son Fred Okengo Matiang'i. Ilikuwa raha sana kumuona baada ya miaka mingi. Na niseme hivi, watu wote ambao wanamsupport Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, tukuje pamoja kwanza kama jamii na kama chama. Chama cha UPA ndio chama ambacho Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i atatumia kwa sababu ya kusimama kura za 2027. Na sisi kama chama tunataka kukaribisha kila mmoja from all the 47 counties. Waje ile tuunge chama ambacho kitaleta mabadiliko na pia kuform the government of national unity in 2027. Mambo mingi ambayo yanakumba nchi yetu, tukianza na ile mambo ya overtaxation, mambo ya abductions na mambo ya uongo mingi, hayo yote yataangaliwa na kuleta mabadiliko kama chama na pia kama rais wetu Fred Okengo Matiang'i. Na vile mmeona ameanza kusunguka na kutafuta marafiki. Alipokuwa hapa nyumbani alitumwa na ujumbe ya kutafuta marafiki in all the 47 counties ili aongee nao ili tutengeneze serikali ambayo kila Mkenya atashisikia kondani. Kemuranja bangina abasae abagaka na kiro muntu asogutacha teba Fred Okengo Matiang'i so that tonyale kungusa omonguso korwase abakenya bande baisiko nane muroji no ni goryo kana kieta liabwa Munyoro akanyora na babo Kalonzo akanyora na babo Mata Karua akanyora na babo Wamarwa na abantu bande bonsipi bono iga Kenya ngima yanjire gotoa amagoro egere awa President Fred Okengo Matiang'i abe President 2027. Na mwancho morigeria mata ya mukuru ase kinyoro kianya gonyi me ya marani ai bunge ya kitucha chinote county ya Kisii nigo erebire rona kubolia konyara kabake gokonywe likwania omwancho abo
uyu nyaka wakabera sengendu gwetane mutienyo ya mabono korengana barabu nigo omongena habwengeju nyata kabaga gosirio gumabugaye omwaka bwechirwe na 20 noyomo chingakia nyata kabaga kagerwa buna onomorogi na konyara kaba gagoitwa nigo baboliwe konyara gosirwa ase banyakaba bagokumena goichanera buna nigo bagendere kwangwa bakano ne chingakia bwato bokongu bwa makweli molikito Daniel Ontiri nigatwara ndio roboti rurwa bene kurwa chinseme chio chia mara ogukwa kumongena bwenkeiga emyaka ene yaitire n'abandi batatu abo basambetwe goika gukwa ase gukagerwa kuba barogi ase kenyero kia Nyagonyi ime Marani kaunti ya Kisii nigo nonye nabo kwarete tobo bobonge ase abana benkeiga kubwatikana naria bagenderete gwetera Nyegosira Agnes Murautoto mutakanwa no atindikira iga mbarabare nembera yo mugakoe oyo sirete bwe mabwae nero mwaka bwekiri bubere na 20 no yomo na soroboti rwabene ikiga nigo tokumulekera ya mateye nemechando yabo kubwatekana no kubolia babegete hase cyabisi cyagetembe chinga kitwa ikirena hase nkeiga onde tarengarro gotatiga abana banyagusira abo batigarete utanje gosa matanga nara somo choyo asigeka kerochie umutinyo yo mubono ya matega nigereberero kubwatekana no gukwa kubututukana kumusae wenkiga hezbonondiki wemeke 25 uyoboreta asigeka kikemo namagaye umubero yo gachagotoka kangundo ime yo mocho Nairobi kura machi me hase gotebekana buna nigo iretwe na mache yembule nyinge yarenge kwene kiwa hase nsemo ya ruai numuberoe nigo saligete bobe na nigo ogachira senkendwemo ime yo mocho Nairobi nande ga nigo mba no kumya korene saguri bono kuna kasirita we bana 2021 wale mwai wete ba ngachitunga ba renga buna umwe goto renga buna ngano sambe tuna morogi ntarenga morogi lakini ndabono ekira sebono twanyole site nde kubwati omwana mizura ko Westport ndie kiwi utota marere igasira Nairobi amatuka yosi pia meteroche nigo na tembe ko muri jinse mochonsi igasida asa ko ngaruai achikotoka kangundo batebe ni benyinge nigo yatumigeta so kumuria chinga kiaburete nekyo molyo baonete ne moli yarengibwiri bagatumika haso gukorera umubero nyegusiro kumanwa ose postmortem nabono ebatigarete batabwati kende bona atemire kumurigarigi none ndibona abwate yonsi bina tumire nakorire bona buna ndega nigo mbwate stress nigo ndi no gocha nokonene ekiagera ndanya bokonye bondo bwensi nonguru asi yamate ekombwate si natemire kolemerere ndenga usini nyoro nurangonye undite gongonya kiza na maana ne ringa abantu abange nigo bayiretenga mangana ari apete 2021 tigabaita chirisa kulipona no bakorete ne barochi ne bakorete totora ngindo gibakora nigo bangeta bono mupire getienusu nasinga ingo bwatera bateba bakagereto kungachwa kumongena bwenkeiga buna nomorogi na gosambwe ekorelekana obobo bado tibora era kurwase kenyoro asekiribuna nigo batigire boka eroro betachere wika chinga kichiga bakweretwe mu basokano ono ke togo irani amangane kenyoro asenga ga igase fire chitoga na bongoranga na botoko tema kubwaterana lakini abange babo tiga bagotema kumusama yeso kulibono mangana manke yekenyuro kemintoga abona toriga mangana mankari ayuagere teno mbono monda osinyota banga tikandu chibese tikangore gento kete tikangika abana bange bone yego pitinga abatari nteme serikali yankonye injengo cha komia ikiato kotegemera ngatikantegemere nyale bachangonye kusemba kalilili muwekano hasegeka gechiki sato chaitire hasegetabo gekenyero chiria chia changire nigo chirense yeliwemo na tebobwati gosemeria kunde wensi bunamba chigoisania chiringi chiribu chimisato echo chiganire haso gukora emeroberio ya matanga bali ebyara nagoteba goitwa kumungina bono kwa baretereire unakokwa na gajiba sijarua se twaru saizingi 500 choka ande jitera akora kene yonsi chise chitu atumira sa ko chi performa ne chi ya marube igata we totebe na ki pake la ndibinere iga kene ngeo kiaru ayo negati yali amange bagendrete goetera na komera
bateba gosemere kwabo bono ngocha somorigereria bwegetaseni kyagetembe abasamaria baya nabarai kurwa se county ya Kisii eri gutanga omubere bw'omwana obo tobaisa kugenderera goitera makonda senkendo asekiruna emibere yatokira amachime na yakorero komanwa nigegosareka hasobwango naigo nibwendete kwainigwa ase chingaki tubwate si omubere yuko Nairobi torore ngoikira na into tokoke gosentorare tono turikora mebere yonse bunanje na gotire bono yugweto moru ko ngitira ni buki mbwa ngomwana ukana arwari aja igo nde bwensi ora ibuga kiri ugiri ara mboro ko bokwa ina Nyasaye na bakumira ne ringo ko bokuru Nyasaye ga guseseni batokonye omubere ori urumojali na Nairobi oika oe ni bwe gosento treme chinkoro ikiera makuri abukiri asese iga matukaya no tigero mochando aebika bakolioganetie okobwaterana buna makweli nkurubuthirigeta seni kyagetembe kuraiga se bunge ya Kitutu Chache North ase county ya Kisii elitrane ngorko Daniel Untiri Mancho murigereri goikira bona to gukorera kionga chinsenye obo tuko bwarero chinigo ngorkwaro ni ototo nyangiri kurense moimenyedi nigagorwa Wilson Makoli na boigo ensema transmission ya koru Kevin Ongeri gose DJ Atsana na twensi nigo to kukanira otwara botuko buya kuri nigo gotiga sensema ya kabide studio onyaro bosemi bwa gatembe no mugaka ocho inyambasoro Bagaka ninjo, ninjo gatembe, ninjo dorome, ninjo manana man, ninjo bagina ninjo. Pinto mbio ntigera agatigero nde tata. To ago kange binte bio bwate ngabano igora na biriyoka. Otigete ebinte ebigo ikotigera abantu goso mo ingoli oli ogona koingora goso ne kyabanda abu. Goso ne murundi oli obwate goso ne egente kyabanda ngondi yo bwate gona gosukuma abu. Osino mongi noli obwate rende binte ibunoroche birengenche kabireyo tokana bora bitwale liyoka binto mbio ntigeire kono ntigeira gati na bebwate ke nuno borai yo buwomerere tosino mwansi gose muntu kiokale iye kobo tigore binto mbio tikakuomerera ngio komerera bunengwa binto mbio ntigeire ntigeira gati ronde moneke kera geto borai bwechingenzo chionse na bakira borai bwemechi binto mbio ntigeire kono ntigeire agatigero toka bintu ine biao boika kale na kale ngabona ora bwae aino ntakota ya nabo koruo tigera abande na bere igo Bagaka ninjo, ninjo gatembe, ninjo dorome, ninjo manana man, ninjo bagina ninjo. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boigo chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange
bakire simbwetera seti namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane, Neriki Misuko, na Eriki